O pai de Diana Quer non se quixo perder esta primeira sesión do xuizo contra o asasino confeso da súa filla. Juan Carlos Quer sentou entre o público para seguir de preto o relato que o Chicle fixo para defenderse das acusacións de intento de rapto. La enorme valentía de una niña que ha resultado con un perjuicio emocional brutal después de esta agresión que sufrió. Su valentía, su fuerza, su coherencia. En segundo lugar, poner de manifiesto de nuevo, una vez más, es su derecho de defensa, la absoluta incoherencia de las manifestaciones de este individuo, por calificarlo de algún modo. Y lo tercero, su actitud. Llama la atención que un depredador de niñas y de jóvenes, en el modo en que lo ha hecho, muestre este nivel de cobardía de ni siquiera ser capaz de levantar la mirada. Tamén acompañou en todo momento a nai da rapaza vítima deste suceso en Boiro. Ante os medios de comunicación, Eli asegurou estar moi afectada e cualificou o Chicle de depredador. De ninguna manera, estuve continuamente mirándolo, quería verle los ojos porque es un depredador, bueno, mejor que me callo. Y esa persona no tiene que estar en la calle nunca, porque lo volverá a ser. Son reincidentes y estaremos en peligro todos. A nai da moza tampouco creu a versión de José Enrique Abuín cando asegura que o seu obxectivo era únicamente roubarlle o móvil. Lo único que quería era desarmarla de alguna forma. Quitándole el móvil la tenía a su merced. No podía llamar a nadie, no podía ponerse en contacto. ¿Y a dónde iba? Al mismo sitio donde estaba Diana. Otra víctima más. Y sabe Dios las que tendrá, porque no están estas dos solas. Este presunto intento de rapto foi o que desencadeou a finais de 2017 a detención do Chicle como responsable do asasinato de Diana Quer. Hoxe Juan Carlos Quer non puido evitar emocionarse ao recordar o audio do momento do forcexeo entre Abuín Gey e a vítima. Yo miro al cielo.